Ih hnoi hoc-dauh juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov nyei ga'naaiv. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang 17 yiemc mingh taux 22 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Liuz fai gorngv mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei, m'zing laic wuov deix. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv wuom-zingv nqaai, yaac hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh nyei mouc nor. Tin-Hungh zungv liouh ziangx dorngx bun ninh mbuo yiem nyei deic-nyuoqc gauh hmuangx jiex nyei kuotv. Ninh mbuo gorngv maux haic nyei ga'naaiv-hngongx waac, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux buangh liouh nyei sic, nduov, ninh gorngv nduov yangh dorngc jauv coqv hoqc biaux cuotv daaih nyei mienh, fai gorngv siang-sienx nyei mienh. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv, weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Se gorngv mienh hiuv duqv ninh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Se gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv hiuv duqv zoux horpc nyei jauv, se gauh longx hiuv liuz mv baac aengx huin nqaang guangc ninh mbuo wuov diuh cing-nzengc lingc. Naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Maaih joux waac gorngv, juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux gorngv, tengx dungx nzaaux liuz sin, dungx aengx mingh guoqv njang. Mbuo buatc duqv nqaengc gorqv, zorqv mbuo sienx Yesu mienh, mv daan gorngv njaaux jaav leiz mienh, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh njoux liuz meih mbuo, mbuo duqv Tin-Hungh njoux liuz aqv, mbuo aengx daaux nqaang nzuonx mingh baamz zuiz zoux zuiz, hnangv ninh bun mbuo mangc fangx nor, hnangv juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov nyei ga'naaiv, fai gorngv hnangv dungx oc, tengx dungx nzaaux liuz sin, ninh aengx nzuonx mingh guoqv njang wuov nor. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zeiz dongh naaic. Sienx Yesu mienh mbuo zoux ba'gi yungh. Weic naaic hnangv nor nor mbuo zuqc haiz mbuo nyei Ziouv nyei qiex, zuqc muangx mbuo Ziouv qiex. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se mangc muonc Ging-Sou oc hnangv nor. Yie mbuo tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun yie mbuo zieqv duqv meih. Mv daan gorngv bun mienh taaih, mv baac bun yie mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mouz laanh mienh yiem yie mbuo nyei maengc gengh taaih meih, gengh gamh nziex meih. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux, zoux Ziouv gunv yie mbuo ganh nyei maengc, gunv yie mbuo nyei hnyouv. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei jienv meih za'eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei jienv meih za'eix cuotv daaih. Mv zeiz ei mbuo nyei eix, mv baac nyungc-nyungc ei Ziouv nyei eix. Yiem yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun yie mbuo gaux ih hnoi, Zaangc Diex, zeiz nyei. Mv zeiz bun yie mbuo maaih gaux ziex laaic lauh, mv baac yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gaux nyanc gaux hopv, weic biux mengh gorngv yie mbuo bangc kaux Ziouv, weic bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor, Zaangc Diex. Zeiz nyei, yie mbuo zoux zuiz-mienh hnangv yie mbuo baaux nzung nor. Baulo ninh gorngv ninh se waaic jiex wuov dauh. Yie mbuo gauh waaic jiex yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc. Yie mbuo gengh orqv nyei mienh, yiem orqv nyei lungh ndiev. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv baamh gen naaiv, mv daan gorngv yie mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, yie mbuo yaac zoux dorngc mienh. Mv daan gorngv yie mbuo zuqc tov mienh guangc yie mbuo zuiz, yie mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei guangc mienh zoux dorngc bun yie mbuo fih hnangv nyei hnangv Ziouv guangc nor, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz ndaangc. Hnangv Ziouv gorngv nyei waac-meiv nor, Ziouv guangc nyei zaeqv, yie mbuo nyei zuiz zaeqv Ziouv guangc naaic, yie mbuo gengh mv maaih hnoi haih jaauv duqv hingh. Mv baac se gorngv yie mbuo nyei haih nziaauc doic, la'gaeng doic, mienh muoz doic, hmuangv doic dorngc mv dien yie mbuo, jiu-baang doic dorngc mv dien yie mbuo, yie mbuo mv haih nanv jienv ninh mbuo nyei jaang zorqv ninh mbuo wuonx loh mingh. Yie mbuo mv haih benx naaic orqv nyei, waaic nyei bou. Weic naaic, Zaangc Diex, tov Ziouv gengh bun yie mbuo maaih hnyouv haih guangc mienh nyei zuiz, haih baeng nqoi hnyouv im nyei jauv cuotv yie mbuo nyei hnyouv mingh, bun yie mbuo mv maaih im nyei nzungh haih njiec daaih yiem yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc mienh zoux daaih mun yie mbuo, Zaangc Diex. Mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv naaic, ninh mbuo maaih ziex nyungc mun ninh mbuo hnyouv. Maaih mienh zoux ziex nyungc mun ninh mbuo hnyouv, mun ninh mbuo maengc, zoux daaih ziex laic lauh, zoux daaih lauh jienv mingh, jaa lauh jienv mingh, nzungh jaa ndo jienv mingh. Mv baac Zaangc Diex, cuotv liuz duqv ninh mbuo zieqv duqv Ziouv guangc ninh mbuo zuiz, cuotv liuz ninh mbuo haih guangc mienh nyei zuiz, haih bungx nqoi. Zaangc Diex, mv zeiz gorngv yie mbuo guangc mienh nyei zuiz liuz yie mbuo zanc-zanc bun mienh daaih zoux hoic yie mbuo, yie mbuo zuqc simv jienv. Zaangc Diex, mv daan hnangv, yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Tov Ziouv bun yie mbuo mv dungx buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc haaix daaih seix yie mbuo. Maaih ziex nyungc mienv dorh gaeng kuangx jienv diux daaih kuangx yie mbuo, nduov yie mbuo. Maaih ziex nyungc mungz yiem ndau zaeng jienv hnangv mienh zaeng ndoqv zaeng koiv nyei mbiauz nor. Yaac maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mv daan gorngv haih hopv zuqc yie mbuo, maaih ziex nyungc koux. Weic naaic tov Ziouv bun yie mbuo mv dungx buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic. Mv baac tov Ziouv bun yie mbuo haih biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh. Zaangc Diex, cuotv liuz yie mbuo nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo mv haih biaux duqv ndutv hiuang orqv wuov dauh. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih maaih lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc. Yie mbuo taaih meih, yie mbuo ceng meih. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yaac yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Bide ninh hiuv duqv orqc. Bide ninh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Ninh hiuv duqv ninh mv lauh oix zuqc nzuonx seix, ninh mv lauh oix zuqc daic aqv. Ninh hiuv duqv naaic nyei. Ninh yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh camv nyei njaaux jaav leiz nyei mienh haih bingx jienv bieqc jiu-baang daaih, dorh njaaux bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux jiu-baang mienh. Ninh yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh hnyouv mau nyei mienh, ninh mbuo sienx hei nyei mienh, sienx mv wuonv nyei mienh, ninh mbuo mv koqv sienx nyei mienh, ninh mbuo haih zuqc nduov. Bide ninh gengh cau fiem gorx weic zuqc mv deix mienh ninh mbuo muangx jaav leiz nor, haih bun ninh mbuo, mv haih bun ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh, haih muangx jaav leiz naaic haih hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc, hoic zuqc ninh mbuo zoux nyei. Meih mv haih sienx dorngc liuz haih ziangh duqv horpc naaic, meih mv haih hnangv nor. Ninh oix sienx Yesu nyei mienh jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, mbenc jienv ninh mbuo maengc zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc. Oix sienx Yesu nyei mienh maaih gorn-buonv, oix sienx gorn-buonv nyei doz, oix zuqc maaih sienx fim ndo, oix zuqc njiec nzungh. Oix ninh mbuo haih simv njaaux jaav leiz nyei mienh. Mv daan hnangv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mv deix njaaux jaav leiz mienh mv zeiz gorngv bun ninh mbuo duqv longx. Weic naaic orqc, njaaux jaav leiz nyei mienh dorh mienh oix muangx nyei, oix kuh muangx nyei, mienh camv hnyouv hanc nyei, dorh mv deix daaih njaaux taux ninh mbuo. M'daaih hnangv mbuo mbatc mbiauz hnangv yie gorngv nor, mv maaih haaix dauh mbatc mbiauz mienh, yie lauh haic mv mbatc mbiauz aqv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mv maaih mbatc mbiauz nyei mienh, mv maaih haaix dauh mingh mbatc mbiauz gorngv, ih hnoi yie mingh mbatc mbiauz, mv baac yie mv oix mbatc duqv yietc dauh mbiauz. Yie mingh mbatc hnangv, mbatc guangc fai mbatc mv bun mbiauz nyanc. Yie hiuv duqv mbiauz nyanc nyungc gaeng, mv baac yie mv dorh nyungc gaeng mingh weic zuqc yie mv oix bun mbiauz nyanc nyei diux. Mv maaih haaix dauh mienh hnangv nor. Mbatc mbiauz mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorh jienv gaeng, haaix nyungc gaeng dongh mbiauz oix nyanc nyei, ninh mbuo dorh nyungc gaeng mingh nduov nyungc mbiauz daaih. Dongh mbiauz oix nyanc nyei gaeng orqc, mv daan hnangv, oix kuangx jienv, oix fengx njiec ndiev mingh, liuz nanv jienv oix haiz mbiauz nyanc nokc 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 deix, ninh mbuo fengx, ninh mbuo gengh haiz kuh yiem gormx fungc aqv. Fengx naaic haih jiex inv nyei nyungc hnangv nor naaic. Wuov zanc ninh mbuo fengx nor, ninh mbuo fengx ninh mbuo diux nor, diux ziouc mingh kuangx jienv mbiauz orqc. Kuangx jienv dauh mbiauz liuz, wuov zanc dauh mbiauz naaic ninh tinx jienv cuotv, mbuo ken jienv ninh tinx jienv cuotv aqv. Zorqv nzunc baav ninh kuangx zuqc, ninh mv hapv zuqc haaix ndo, kuangx zuqc ninh nyei nzuih fai nor, tinx deix baav haih ndutv nyei. Mv baac zorqv ninh nyanc njiec ndo yiem ninh ga'sie fai kuangx jienv ninh jaangh fai kuangx jienv gu'nyuoz ndo dorngx, ninh ndaaix tinx yaac mv ndutv aqv. Tinx taux mbuo baeng cuotv daaih liuz, mbuo longc duqv deix mbiauz, ninh ziouc daic weic zuqc mbuo nyanc ninh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv maaih mienh mingh mbatc mbiauz nyei mienh, mbuo gorngv, O, yie oix mbatc mbiauz naaic weic zuqc yie mv oix duqv mbiauz, yie mv oix mbiauz nyanc nyei diux. Yie goiv mingh mv maaih haaix dauh. Weic zuqc mbuo oix dorh dongh mbiauz oix nyanc nyei. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv haaix nyungc mbiauz nyanc nyei. Weic naaic orqc, mienv ninh hiuv duqv mengh nyei haaix nyungc dongh mbuo mau nyei dorngx, ninh dorh wuov nyungc daaih nduov, dorh wuov nyungc daaih seix mbuo. Se gorngv mbuo kauv taux mbuo ganh nyei maengc nor, haaix nyungc dongh mbuo hungh heic nyei suei naaic, mbuo zanc-zanc suei nyungc. Haaix nyungc dongh mbuo mv suei nyei jauv naaic, mbuo mv nangc haih suei. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux orqc, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou, 2 Bide Sou 2 zaang 17 yiemc gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz, mbuo jangx jienv jiex daaih mbuo hoqc taux orqc, njaaux jaav leiz mienh dorh dongh zuqc mietc nyei jauv daaih njaaux. Jiex daaih mbuo yaac hoqc taux gorngv njaaux jaav leiz mienh, ninh mbuo nyei mbiuv hnangv haaix nor. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux njaaux jaav leiz mienh, se gorngv mbuo ei njaaux jaav leiz mienh, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh gorngv naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv wuom-zingv nqaai, yaac hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh nyei mouc nor. Tin-Hungh zungv liouh ziangx dorngx bun ninh mbuo yiem nyei deic nyuoqc gauh hmuangx jiex nyei kuotv. Mbuo buatc camv kang yiem naaiv oc, sienx Yesu nyei mienh aeqv, mbuo nyei sienx fim naaic yiem Yesu, yiem ninh nyei waac Ging-Sou, weic zuqc Ziouv naaic ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Weic zuqc Tin-Hungh ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux, ninh fiev cuotv yiem Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Hnangv nor mbuo heuc Ziouv nyei mbuox, mbuo ziouc duqv njoux. Yesu gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, dih hnoi yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Hnangv naaic ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo sienx Yesu, sienx ninh nyei waac weic zuqc ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo sienx dorngc oc, mv gunv gorngv mbuo maaih sienx fim ndongc haaix wuonv, ndongc haaix longx, mbuo sienx dorngc naaic mv haih zoux cuotv haaix nyungc. Se gorngv mbuo sienx zuqc zienh, mv gunv gorngv mbuo nyei sienx fim ndongc haaix longx, mbuo buatc ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo gueic jienv ninh mbuo cing-mborqc cuotv nziaamv mi'aqv, daux gaux fai gorngv caux ninh mbuo zienh gorngv waac, mv baac ninh mbuo zienh mv haih tengx ninh mbuo. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mingh, se gorngv mbuo mangc da'yietv Saa^mu^en Sou 12 zaang 21 yiemc gorngv, maiv dungx huin mingh gan maiv lamh longc nyei zienh. Ninh mbuo maiv haih tengx meih mbuo duqv longx, yaac maiv haih njoux meih mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv lamh longc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv oc, heuc mbuo mv dungx zaangc zienh, longc buoz diu doz waac daaih, heuc mbuo mv dungx zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv oc, mbuo zaangc zienh nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo maaih sienx fim ndongc haaix baac, mbuo ndongc haaix oix sienx gorngv naaiv haih cuotv hnangv nor, mv baac mbuo nyei zienh mv haih ei jienv dongh mbuo sienx nyei zoux. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih ei jienv ninh laengz nyei sienx fim hnangv nor, Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Ging-Sou, mbuo sienx naaic Tin-Hungh ei jienv naaic zoux. Hnangv nor, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih njoux mbuo, haih tengx mbuo. Bide ninh mengh nyei gorngv taux njaaux jaav leiz nyei fin-saeng nyei mienh. Ninh bun mbuo buatc taux nqaengc nyei waac-fangx oc. Ninh mbuo laengz nyei waac naaic mv zien, ninh mbuo laengz nyei waac naaic benx kungx nyei waac, njaaux jaav leiz mienh hnangv nor. Weic zuqc ninh mv zeiz dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux. Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv wuom-zingv nqaai oc, fai gorngv wuom-kuotv nqaai. Wuom-zingv nqaai fai wuom-kuotv nqaai daaih dongh wuov joux waac yiem Janx nyei waac hnangv nor. Mv gunv gorngv mienh heuc ninh mbuo zoux wuom-kuotv fai wuom-zingv, maaih eix leiz naaic gorngv, se gorngv wuom-zingv fai wuom-kuotv naaic mv maaih wuom nor, maiv lamh longc. Njaaux jaav leiz nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo naaic hnangv naaic, hnangv wuom-zingv nqaai, hnangv wuom-kuotv nqaai nor, maiv lamh longc. Weic zuqc wuom-kuotv wuom-zingv mv maaih wuom naaic, mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei wuom-kuotv nqaai, wuom-zingv nqaai oc, mv lamh longc. Weic zuqc haaix nyungc oc, jangx nqaatv nyei mienh buatc taux naaic ninh mbuo gengh oc, ninh mbuo mingh taux wuom-kuotv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, deic-bung-huaang, deic-bung, wuom-kuotv naaic jienv gorx, wuom-zingv naaic jienv gorx. Ninh mbuo jangx nqaatv gorx mingh taux norm wuom-kuotv, mingh taux norm wuom-zingv, maiv maaih wuom. Ninh mbuo gengh ndortv hnyouv, ndortv nzengc nyungc-nyungc, ndortv ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc naaic mv maaih wuom. Yiem zinh ndaangc I^saa^laa^en Deic-Bung naaic hnangv nor, yiem deic-bung-huaang naaic wuom naaic gengh jaaix gorx. Naaiv naaic se gorngv naaiv hnangv naaiv pou-tong mienh se gorngv mbuo nyungc zeiv, se gorngv mbuo yiem deic-bung-huaang mbuo daic oc, yietc tongv jiem caux yietc tongv wuom naaic nor, maaih mienh camv mienh ninh mbuo ginv wuom. Wuom naaic gauh jaaix jiem mi'aqv, weic zuqc wuom naaic yungz maengc. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv yiem deic-bung-huaang naaic wuom gengh jaaix haic. Mienh nyei waac naaic mbuo buatc taux oc, mv gunv gorngv mienh naaic ninh mbuo weic ziex diuc jaang nqaatv. Mbuo mienh waac naaic ninh mv gorngv taux, mv baac mbuo nyei naaic mbuo maaih ziex nyungc jaang nqaatv, ziex nyungc nqaatv taux ziex nyungc ngorc taux Tin-Hungh. Maaih mienh daaih lorz Tin-Hungh weic ziex diuc jauv, ninh mbuo jaang nqaatv, ninh mbuo ngorc taux Tin-Hungh maaih ziex diuc. Kungx Yesu haih bun ninh mbuo zien-zien nyei haih mv nqaatv oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yiem Yo^han Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, Yesu naaic ninh bun mbuo benx yungz maengc nyei wuom. Ninh gorngv mbuox dauh Saa^maa^lie jiex muangx, se gorngv meih hopv mv nyungc wuom dongh yie bun oc, mv zeiz gorngv gengh zien wuom-kuotv nyei wuom. Mv baac se gorngv meih hopv dongh Yesu bun nyei wuom naaic, meih yietc liuz maiv nqaatv. Mv nyungc wuom-kuotv naaiv meih hopv liuz dangh meih aengx nqaatv nyei. Mv baac Yesu naaic zoux yungz maengc nyei wuom, dongh meih yietc liuz mv nqaatv. Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng naaic nduov mienh hnangv oc. Ninh mbuo hnangv wuom-zingv nqaai, wuom-kuotv nqaai, jaang nqaatv mienh mingh lorz yaac lorz mv duqv. Weic naaiv njaaux jaav leiz mienh, mienh mingh muangx taux ninh mbuo, mienh camv nyei haiz taux, mv baac zien-zien daaih dongh ninh mbuo njaaux nyei naaic mv haih njoux mienh, mv haih bun mienh buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux nor, njaaux jaav leiz nyei fin-saeng naaic se hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh nyei mouc, horpc zuqc duih mbiungc aqv, mv baac mv duih. Borngz diqv dien nziaaux liuz hnangv, nduov mienh zoux ndeic mienh laaic duqv gorngv, Ov, duih mbiungc aqv. Mbuo zoux ndeic mienh gox baan mienh haaix dauh hiuv duqv nyei? Weic zuqc mbuo bangc taux mbiungc orqc. Nor mbuo buatc mbuonx jiex gu'nguaaic, buatc lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei, mbuo gorngv, Ov, duih mbiungc loh, duih mbiungc loh, mbuo a'hneiv gorngv duqv mbiungc aqv. Mv baac m'deix mbuonx jiex liuz, ninh mbuo nyei gaeng-zuangx qiemx zuqc wuom gormx fungc aqv, qiemx zuqc mbiungc gormx fungc aqv. Mv baac mv deix njaaux jaav leiz mienh hnangv naaic, hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh, bun mienh laaic duqv gorngv, Ov, naaic maaih lamh hnamv nyei, daaih maaih lamh daaih duqv mbiungc aqv. Mv baac mv duqv. Njaaux jaav leiz nyei mienh hnangv buonc, ninh gorngv hnangv mbuonx orqc, nduov ndeic nyei mienh nor. Zoux ndeic mienh naaic buatc mbuonx jiex gu'nguaaic lungh maiv maaih hmuangx nor, mbuo gorngv duih mbiungc aqv nor. Njaaux jaav leiz mienh hnangv nor nduov ninh mbuo. Tin-Hungh liouh jienv dorngx bun njaaux jaav leiz mienh yiem deic nyuoqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, dongh gauh hmuangx jiex nyei kuotv. Deic nyuoqc naaic maaih ziex nzangh njaaux jaav leiz mienh yiem naaic gauh hmuangx jiex nyei kuotv nyei dorngx. Zorqv mbuo mangc taux naaiv naaic, naaiv yietc kang bun mbuo, maaih deix mienh gorngv deic nyuoqc naaiv daaih, deic nyuoqc daaih duqv mi'aqv. M'daaih hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo buatc loh naaic maaih ziex setv loh, ziex nzangh loh. Yiem meih zoux nyei zuiz, meih yiem haaix kang, meih zoux zaqc, meih daix mienh, meih zoux nyungc zuiz, meih yiem nyungc setv loh. Meih daix meih ziex dauh mienh, meih yiem nyungc setv loh. Naaiv naaic hnangv nor deic nyuoqc yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh, Tin-Hungh liuc leiz ziangx deic nyuoqc dongh hmuangx jiex nyei kuotv, dongh kouv jiex nyei dorngx bun ninh mbuo yiem. Naaiv naaic horpc zuqc donv taux njaaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac njaaux dorngc ganh nyungc nyei. Se gorngv meih mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, meih njaaux dorngc Tin-Hungh eix leiz, maaih eix leiz gorngv meih gengh oix zuqc kauv, meih yaac zuqc mingh muangx mienh njaaux, oix zuqc mingh hoqc, liuz bun meih haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac nyei eix leiz. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, meih baac baac njaaux dorngc njaaux nduov mienh, zuiz gengh hiev haic. Ninh gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx dongh mv deix njaaux jaav leiz mienh yiem deic nyuoqc. Maaih leiz gorngv mv deix njaaux jaav leiz mienh, mv gunv gorngv ninh yiem jiu-baang njaaux mv baac ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh zuqc yiem deic nyuoqc. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh hiev gorx. Yaagorpc yaac hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou da'3 zaang da'1 yiemc ninh gorngv oc, Yie nyei gorx-youz aah, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hiev jiex maiv zoux nyei mienh. Weic naaiv oc, maaih deix mienh wuov nzauh jienv gorngv, O, meih njaaux Tin-Hungh nyei waac, haiz meih gorngv duqv hniev haic niaa. Haiz meih gorngv duqv hniev gorngv bun mienh. Yie gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv weic zuqc yie benx douc nyei mienh. Yie mv zeiz zunh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac yie gorngv deix wuov bung ndau, zunh deix wuov bung ndau mbuox mbuo mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie hnangv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh dongh yie gorngv nyei joux-joux waac mbuox Tin-Hungh. Liemh henh mbienx waac zorqv zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei. Weic naaiv njaaux nyei mienh ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo zuqc hiuv duqv zoux fin-saeng fai gorngv douc Tin-Hungh waac nyei mienh oix zuqc siemv gauh hiev jiex maiv zoux nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Deix baav ninh mbuo mv zoux nyei mienh nor, ninh mbuo njaaux dorngc, ninh mbuo mbuox dorngc, ninh mbuo haih nziaauc doic, mbuox dorngc ninh mbuo hmuangv doic, hoic zuqc i buo dauh hnangv. Mv baac se gorngv ninh mbuo dorng zuangx njaaux mienh camv nyei mienh, ninh mbuo njaaux dorngc, Ging-Sou hnangv nor gorngv mengh nyei, mv baac ninh mbuo mv njaaux taux naaiv. Ging-Sou gorngv mv hnangv nor zoux, mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, ninh mbuo mv njaaux taux naaic, mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor ninh mbuo zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnangv E^se^ken gorngv nor, ninh mbuo benx siouv gaengh nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo buatc ninh mbuo laangz douz zieqc, ninh mbuo souv jienv wuov laangz gu'nguaaic, buatc douz zieqc mv baac mv gorngv mbuox mienh, douz zieqc mbuo biauv, mienh daic, siouv gaengh nyei mienh zuqc ndaam-dorng. Mv baac siouv gaengh nyei mienh ninh mbuo yiem jienv wuov ninh mbuo laatc gu'nguaaic, buatc mienh douz zieqc ninh mbuo biauv, mbuo ninh mbuo biaux cuotv, biaux cuotv douz zieqc. Mv baac mienh mv kangv cuotv, zieqc daic ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Se gorngv Ging-Sou gorngv hnangv nor zoux, oix zuqc yangh hepc nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv, yangh hlang nyei jauv, mv zeiz hungh heic nyei jauv, mienh zoqc nyei, mienh lorz duqv buatc mv diuh jauv, meih mv mbuox mienh yangh mv diuh jauv. Se gorngv mienh yangh jangv nyei jauv, kuh yangh nyei jauv, mingh taux setv mueiz dongh deic nyuoqc nyei dorngx, meih maaih buonc zuqc ndaam-dorng. Weic naaiv mbuo haiz taux mv daaih gorngv mbuo haiz taux daux gaux, mbuo mouz laanh mienh, corc mbuo maaih muoz-doic, maaih cien-ceqv doic, maaih haih nziaauc doic, mbuo nyei buonc oix zuqc mbuox taux ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Corc mbuo mbuox liuz ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv muangx oc, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Mv baac mbuo mv mbuox taux ninh mbuo, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Naaic mbuo nyei buonc gong weic zuqc Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh zunh kuv fienx, mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv jienv gorqv 2 Bide Sou 2 zaang 18 yiemc gorngv, ninh mbuo gorngv maux haic nyei ga'naaiv-hngongx waac, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux buangh liouh nyei sic, nduov yangh dorngc jauv, coqv hoqc biaux cuotv daaih nyei mienh. Mbuo buatc taux orqc, ninh mbuo zoux nyei sic, njaaux jaav leiz mienh zoux sic, njaaux jaav leiz nyei fin-saeng fai mienh longc nzuih gorngv nduov mienh, lengc jeiv nduov taux sienx fim hei, sienx mau, siang-sienx nyei mienh. Nduov yangh dorngc jauv, coqv hoqc biaux cuotv, coqv hoqc biaux cuotv, siang-sienx nyei mienh orqc, coqv hoqc biaux cuotv yiem hmuangx, biaux cuotv daaih yiem njang nyei mienh. Camv nyei zuqc nduov naaic weic zuqc siang-sienx nyei mienh orqc, weic zuqc ninh mbuo sienx fim mv wuonv, ninh mbuo sienx lauh orqc, ninh mbuo mv kangv hoqc Ging-Sou, mv hiuv duqv zien leiz. Njaaux jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo gorngv maux. Gorngv maux joux waac naaic hnangv mienh biomv nziaaux bieqc hieh mbeu nor. Eix leiz Janx-Gikc waac hnangv, nziaaux bieqc hieh mbeu. Waac-maux naaic se hnangv nziaaux nor, yiem wuov hieh mbeu gu'nyuoz mangc mv buatc. Ninh mbuo gorngv ga'naaiv-hngongx waac, mv baac zoux haaix nyungc mienh camv oix muangx? Zoux haaix nyungc mienh oix muangx ninh mbuo gorngv deix waac orqc? Weic zuqc zuiz-mienh mv oix muangx zien leiz. Ga'naaiv-hngongx waac mienh muangx mv gaux. Tin-Hungh gorngv zien nyei waac mbuox dauh doix mienh orqc. Yie kungx longc naaiv zoux nyungc zeiv weic zuqc naaiv naaic benx gorn bun taux mbuo baamh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv jienv mengh nqoi mbuox ninh mbuo, mv dungx nyanc yietc zungv biouv yiem naaiv huingx, haaix zungv nyanc duqv nzengc, haaix zungv fih hnangv buatc nzueic longx fih hnangv nyei, mv baac mv zungv mv dungx nyanc weic zuqc benx muangx waac. Mbuo nyanc nor mbuo daic aqv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei mbuox ninh mbuo. Hnangv haaix nor orqc? Tin-Hungh nyei waac zien gorngv mbuox ninh mbuo dauh doix mienh, mv baac ninh mbuo mv muangx. Saadaan, mienv nyei hungh, dorh jaav nyei waac daaih nduov ninh mbuo. O, Tin-Hungh gorngv nyanc naaiv daic, mv baac mienv gorngv nyanc mv daic. Weic zuqc haaix nyungc nyanc liuz nor mbuo hnangv Tin-Hungh nor aqv. Aengx nduov deix ninh mbuo orqc. Weic naaic hnangv nor ninh mbuo muangx Saadaan nduov ninh mbuo. Weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc, ninh mbuo hnamv daaih gorngv nyanc liuz nor ninh mbuo guai, ninh mbuo hnangv Tin-Hungh nor aqv. Njaaux jaav leiz mienh, gorngv dongh mienh oix muangx nyei, gorngv dongh mienh nyei hnyouv hanc nyei, buangh liouh nyei sic, nduov siang-sienx nyei mienh, maiv maaih gorn-ndoqv nyei mienh. Mbuo buatc taux camv nyei njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo yaac maaih buangh liouh nyei sic, fai gorngv mv cing-nzengc nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zorngv mbuo zaah mangc muonc nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc maaih ziex dauh njaaux jaav leiz mienh nor, mv gunv deix baav ninh mbuo gorngv ninh mbuo guanh mienh maaih ziex ziepc cin mienh orqc. Mv baac setv mueiz mbuo buatc taux ninh mbuo nzuonx seix fai ninh mbuo ndorpc fai ninh mbuo ndortv ninh nor, mbuo mangc aqv, yiem ninh mbuo nyei gorqv-zeic maengc naaic nda'haav ninh mbuo nyei hnyouv hanc, buangh liouh nyei sic, mv cing-nzengc nyei jauv. Mv daan naaic hnangv, mbuo buatc taux orqc, njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc taux orqc, naaiv yietc nyungc naaiv njaaux jaav leiz nyei mienh nyei diux orqc, ninh mbuo longc diux kuangx mienh naaic orqc, ninh mbuo longc diux kuangx mienh, ninh mbuo diux naaic aqc duqv kuangx duqv zuqc sienx maaih gorn-buonv nyei doz nyei mienh. Sorng mbuo hiuv Ging-Sou nyei mienh, mbuo zaah Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo kauv Ging-Sou naaic, njaaux jaav leiz mienh mv nangc kuangx duqv zuqc mbuo. Mbuo mv nangc hioux mbuo norm mingh muangx dongh njaaux jaav leiz mienh. Weic zuqc mbuo zaah taux ninh mbuo njaaux nyei waac gaax doix-diuc Ging-Sou, mbuo zaah gaax ninh mbuo nyei maengc doix-diuc Ging-Sou, mbuo mv nangc kuangx duqv zuqc mbuo. Gauh hungh hec kuangx zuqc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh, fai gorngv siang-sienx nyei mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv, zoux buangh liouh nyei sic, zoux mv cing-nzengc, zoux mv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem dih norm dorngx ninh gorngv jienv yiem 1 Ko^lin^to Sou ninh gorngv fih hnangv nyei. Hnangv nor zoux nyei sic nyei mienh naaic, mv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv, fai gorngv mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv naaic maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, ei jienv deix sic baamz mv deix zuiz. Naaiv mv zeiz gorngv yietc zungv zuiz nzengc, saauv nzengc, mv zeiz lorqc. Mv deix naaiv dongh pou-tong, dongh mienh oix loc zoux nyei zuiz. Yesu mienh kungx bun Singx Lingh dorh, bun Singx Lingh goux, bun Singx Lingh gunv. Oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac bun Singx Lingh oc, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv Baulo gorngv nor, oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Gorngv mienh nyei hnyouv hanc zoux se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Baulo ninh gorngv, cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun Singx Lingh goux jienv mbuo oc, mbuo mv haih zoux dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Hnangv naaic oc, mbuo hnangv nor bun Singx Lingh gunv oc. Baulo yiem E^fe^so Sou ninh gorngv, mbuo buatc hnangv mienh hopv diuv nquin oc, nquin nyei mienh aah, bun diuv gunv ninh mbuo. Mbuo naaic mv zeiz bun diuv gunv mbuo, mv baac mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Liuz bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac gunv jienv mbuo oc. Sorng mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo mv bun Singx Lingh, mbuo haih hiuv duqv gorngv, sorng mbuo zuqc seix jauv, mbuo haih gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, hnangv Yesu zoux nyungc zeiv nor, mbuo mv haih, weic zuqc mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac zanc jienv mbuo nyei hnyouv oc. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor. 2 Bide Sou 2 zaang 19 yiemc gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv, weic zuqc haaix nyungc hingh mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh gauv aqv. Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic, zoux zuiz nyei nouh gauv. Zoux zuiz nyei nouh hnangv haaix nor haih mbuox mienh duqv bungx nqoi? Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh mbuo njaaux jaav nyei mienh naaic, ninh mbuo ganh baamz zuiz, ninh ganh zoux zuiz nyei. Naaic ninh mbuo se daaih bouc zuiz cong zuiz oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Liuz hnangv nor, zoux zuiz nyei nouh gauv oc, hnangv haaix nor haih njaaux mienh duqv bungx nqoi zien leiz? Bide ninh gorngv mv haih hnangv nor oc. Naaiv Yesu ganh gorngv mengh nyei oc, ganh nyei m'zing maengh nyei mienh naaic mv haih ken mienh dorngc jauv nyei mienh. Ganh m'zing maaih nqanx ndiangx nor, mv haih tengx mienh ban la'fapv. Ninh gorngv jienv mengh gorngv bun mbuo, mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo laengz gorngv bun mienh bungx nqoi, ninh gorngv, O, caux yie mbuo mv guanh mienh maah! Caux mv guanh mienh nor, mbuo zoux haaix nyungc duqv nzengc. Ih jaax hnoi mbuo yaac haiz taux nyei oc, maaih nyungc mienh caux mv guanh mienh, caux norm jiu-baang mienh nor, mbuo zoux haaix nyungc duqv nzengc. Mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh. Ninh mbuo hnangv naaic njaaux mienh bungx nqoi jauv. Ninh mbuo ganh m'zing maengh maaih nqanx ndiangx, ninh mbuo hnangv naaic tengx mienh ban la'fapv. Njaaux jaav leiz mienh nzengc-nzengc yiem ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, zoux zuiz nyei nouh, fai zoux waaic sic nyei nouh. Mbuo zaah taux ninh mbuo maengc nyei, mv zeiz yiem dorng zuangx nyei maengc, mv baac yiem ninh mbuo gorqv-zeic maengc dongh Tin-Hungh hiuv nyei. Mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Ninh mbuo nyei nzuih la'guaih nyiemc Yesu, mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Zoux waaic sic nyei nouh se mv zeiz zoux Ziouv nyei bou. Naaiv Ging-Sou nqaengc gorngv zoux waaic sic nyei nouh naaic, mv zeiz zoux Yesu Giduc nyei bou, mv zeiz zoux Yesu Giduc nyei nouh. Mbuo mv haih dongh dangh hnangv nor zoux. Njaaux jaav leiz nyei mienh nzuih nyiemc gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mv baac zien sic ninh mbuo zoux zuiz nyei bou, zoux zuiz nyei nouh. Hnangv nor ninh mbuo se sueih binc mienh baac. Mbuo mv dungx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo mingh norm dorngx sienx Tin-Hungh weic zuqc hungh hec gorngv bun mbuo baamz zuiz, mv zeiz hnangv nor. Sienx Ging-Sou dauh Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh weic mbuo oix zuangv Tin-Hungh cing-nzengc, weic zuqc ninh se cing-nzengc. Mv zeiz gorngv mienh bouc mbuo nyei zuiz mbuo mingh norm dorngx. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo haih samx mangc gaax, maaih haaix nyungc haih, naaiv daaih bun mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc haih hingh naaiv deix oc njaaux jaav leiz mienh. Haaix nyungc hingh ninh mbuo, ninh mbuo suei haaix nyungc? Mv deix njaaux jaav leiz mienh. Jiex daaih mbuo duqv doqc taux ninh mbuo suei nyaanh nyei jauv, weic zuqc mv deix njaaux jaav leiz mienh naaic ninh mbuo mauv zinh nyaanh nyei jauv. Ninh mbuo suei cing-nzengc nyei jauv oc, mv deix naaic ninh mbuo mv zoux cing-nzengc. Ninh mbuo suei mengh dauh, ninh mbuo suei guei baamh gen nyei jauv, ninh mbuo suei hnyouv hanc nyei sic. Njaaux jaav leiz mienh hnangv nor, ninh mbuo suei mv deix jauv yiem ninh mbuo maengc. Yiem 2 Bide Sou 2 zaang mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh longc taux oc buo laanh mienh. Yie bun mbuo mangc nqaengc nyei naaiv oc. Bide ninh longc buo laanh mienh zoux nyungc zeiv. Ninh longc Noyaa, longc Lotv, longc Mbaa^lam zoux nyungc zeiv. Yie bun mbuo mangc nqaengc deix, mangc muonc deix. Noyaa hnangv nor, Noyaa nyei maengc ninh ganh caux ninh nyei hmuangv doic gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo mv guei baamh gen. Mv gunv gorngv ninh zunh 120 hnyangx orqc, mv maaih mienh sienx. Buo dauh dorn caux ninh buo dauh nyaam, lungh ndiev maiv mienh sienx, mv baac ninh hmuangv doic ganh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv guei baamh gen. Noyaa nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor. Lotv nyei nyungc zeiv orqc, Lotv naaic ninh hiuv duqv zien leiz nyei. Hnoi-hnoi ninh gorngv mbuox yiem So^ndom Zingh mienh, mbuo zoux dorngc, mbuo zoux dorngc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mienh nyei, ninh hiuv duqv zien leiz nyei, mv baac ninh guei baamh gen, ninh dorh jienv ninh hmuangv doic mingh So^ndom Zingh, bun hmuangv doic zuqc guoqv baamh gen nyei sic. Apc^laa^ham orqc, ninh mbuo yiem ganh norm dorngx, mv baac ninh buatc wuov deix So^ndom Zingh zoux saeng-eix longx nyei, buatc mv gunv gorngv ninh mbuo waaic, mv baac ninh dorh jienv ninh mbuo mingh naaic. Mbuo buatc Lotv nyei maengc hnangv nor. Ninh hiuv duqv zien leiz nyei, mv baac ninh dorh jienv ninh hmuangv doic mingh So^ndom Zingh, bun ninh hmuangv doic zuqc baamh gen nyei guoqv zuqc ninh mbuo. Mbuo buatc ninh nyei maengc zien nyei orqc, cuotv daaih hnangv nor, cuotv liuz ninh ganh nyei maengc, wuov deix zungv zoux waaic nzengc, mv gunv Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei. Mbaa^lam orqc, da'faam dauh nyungc zeiv, Mbaa^lam naaic zoux waaic sic nyei nouh gauv. Ninh zoux waaic sic, ninh gorngv ninh zoux douc Tin-Hungh nyei waac mienh, mv baac ninh zoux waaic sic wuov dauh. Ninh mbuox mienh zoux waaic sic. Orqc, mbuox mienh hnangv nor zoux dorngc Tin-Hungh, hnangv nor baamz zuiz. Ninh gorngv ninh douc Tin-Hungh waac mienh, jaav douc waac mienh, mbuox mienh hnangv nor zoux dorngc Tin-Hungh. Ih jaax hnoi da'maaih mv deix buo setv mienh fih hnangv nyei. Mbuo buatc orqc, Noyaa, ninh nyei hmuangv doic duqv njoux, lungh ndiev zuqc mietc nzengc, ninh nyei hmuangv doic duqv njoux. Lotv orqc, ninh duqv ninh nyei maengc ndortv nzengc ninh nyei hmuangv doic. Ninh auv daic, ninh i dauh sieqv yiem wuov daic, i dauh sieqv cuotv daaih yaac zoux dorngc zuiz, ziepc doic mienh mv duqv mingh zaangc Tin-Hungh. Mbaa^lam orqc, ninh zuqc ndortv ninh nyei maengc, ninh zuqc daic. Mbuo buatc taux zuiz naaic mv haih bun mienh duqv bungx nqoi. Zuiz nyei limc ndoh jienv, hnangv mbuo baaux nzung nor, zuiz limc ndoh jienv. Yie duqv bungx nqoi. Meih haih duqv bungx nqoi naaic weic zuqc zien leiz bungx nqoi, Yesu bungx nqoi mbuo. Zuiz maiv haih bun ziangh maengc. Zuiz naaic bun mbuo zuqc daic. Zuiz jaax-zinh naaic, Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc, zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Zuiz nyei limc naaic manc-manc ndoh jienv mbuo nyei jaang, manc-manc ndoh jienv yietc nzunc zietc deix, zietc deix, zietc deix, zuov taux mbuo daic. Cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo haih duqv bungx nqoi. Zuiz nyei limc naaic ndoh jienv mbuo, ndoh jienv mbuo. Mbuo buatc orqc, mienh baamz zuiz naaic, mbuo buatc yietc nzunc baamz deix, baamz deix, baamz deix, zuov taux ninh mbuo daic, ninh mbuo mv guangc. Zuov liuz Yesu yienc ninh mbuo maengc. Mienh mv maaih hnoi orqc, mbuo ganh mv haih yienc mbuo ganh nyei maengc. Zuov taux Tin-Hungh yienc ninh mbuo maengc. Mbuo buatc nqaengc nyei hnangv nor. 2 Bide Sou 2 zaang 20 yiemc. Se gorngv mienh hiuv duqv ninh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc, maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv waac-meiv wuov, maaih dauh mienh maaih mienv orqc, zunc cuotv mingh. Zunc cuotv mingh mv baac ninh mv dorh Tin-Hungh nyei waac, mv dorh Singx Lingh, mv bun Singx Lingh gunv orqc. Nqa'haav deix mienv mingh saau mingh saau daaih, aengx dorh jienv siec dauh daaih. Ninh gauh kouv jiex. Se gorngv sienx fai gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh liuz mbuo se haih sienx orqc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx orqc. Se gorngv mbuo sienx orqc, mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo hiuv duqv liuz Tin-Hungh liuz, mbuo sienx Yesu Giduc liuz, mbuo camv nyei se daaih gorngv orqc, mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv se daaih sienx. Weic naaiv mbuo oix sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc mingh hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv liuz, mbuo hiuv duqv liuz mbuo se daaih haih sienx. Sienx fim naaic hnangv nor orqc. Ziouv orqc, mv daan hnangv orqc, ninh gorngv hnangv nor zoux nor, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ziouc haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih biaux ndutv nyei orqc. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, yiem orqv nyei lungh ndiev, hnangv Noyaa nor, lungh ndiev mienh waaic nzengc, mv baac ninh mbuo ganh yietc biauv mienh haih zoux horpc nyei. Naaic hnangv nor nyei, yietc norm laangz mienh zoux waaic nzengc, Lotv ganh haih zoux horpc nyei. Mbuo buatc taux yietc zungv yietc guanh mienh zuqc zorqv mingh zoux waaic nzengc, mv baac Ndaa^ni^en caux jienv ninh doic haih zoux horpc nyei. Naaiv naaic mbuo haih ginv nyei, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo haih, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic weic zuqc maaih Singx Lingh, maaih Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Janx-Gikc waac naaic ninh gorngv ziouc haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Janx-Gikc waac naaic ninh eix leiz naaic hnangv, mbuo buatc oc, hnangv mbiauz oc, hnangv mbiauz zuqc gaeng oc, nduov zuqc ninh mbuo. Naaiv naaic yie gorngv mbatc naaiv ga'nyungc mv baac ninh mbuo zaeng aengx ga'nyungc nyei oc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo gox baan mbuo zaeng jiex mbiauz fai, mv baac ih zanc faix yie jangx zuqc nyei die ninh. Ninh maaih nyungc nor mungz nor, ninh zorqv daaih maaih diuh hlauv nor ndaauv nyei daaih liuz ninh zorqv daaih, zorqv deix mungz ndo-ndo jienv liuz zorqv ninh dorh an jienv ga'ndiev, zorqv hlieqv dorh an jienv ga'ndiev liuz dorh mingh jaax jienv wuov ndoqv. Jaax jienv wuov ndoqv nor, wuov nzunc hnoi mbiauz naaic ninh mbuo ziouh mingh ziouh daaih nor, ninh ziouh cunx zuqc naaic aqv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih simv nqoi naaic mungz nyei. Mungz naaic meih mv haih, naaic nyungc ga'naaiv meih mv haih zaeng ziangh diuh ndoqv zaeng buangv nzengc, mv haih oc. Ndaaih maaih norm dorngx mbuo mv haih zaeng mv zuqc nyei. Mbiauz haih simv deix dorngx nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo buatc oc, naaiv mv gunv gorngv mbuo buatc maaih ziex nyungc mungz oc, maaih ziex nyungc gaeng dorh daaih, maaih ziex nyungc koux dorh daaih, hnangv mbuo zaeng norqc nor, mbuo buatc mienh dorh gaeng, yie jangx zuqc wuov zanc yie faix wuov, ninh nyei ong zoux wuov, haaix nyungc ga'naaiv mv hiuv duqv mbuo heuc maaih mbiauz-loc nyei, mbuo zorqv mbiauz-loc daaih an jienv wuov, liuz mbiauz-loc dueiv an jienv wuov, liuz mbuo zoux jienv ninh koux an jienv wuov, mbuo zaeng jienv koux, liuz jienv wuov, naaic mbuo heuc nyungc bei yie jangx duqv. Liuz nor, norqc daaih yietv nyorqv deix gaeng nor, ninh zaqc yietv nyorqv bieqc naaic nor, naaic koux hopv jienv ninh jaang oc. Naaic koux hnangv nor, liuz hnangv nor zaeng nyei, naaic mbuo haih zieqv duqv gorngv, o, hnangv norqc nor, mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc gaeng, guaix dingc dingc nyei jienv ndau hnangv, ndaatv ndaix jienv dingc dingc, mbuo hiuv duqv gaeng naaic mbuo zuqc zunc daaih duqv nyei aqv. Norqc haih zieqv duqv naaic nyei. Mv maaih haaix nyungc gaeng, guaix yie guaix lungh ndortv njiec pomx daaih yiem ndau, gaeng naaic mbuo zuqc yiem ga'ndiev ndoqv zunc lorz nyei. Mbiauz zuqc haih hnangv nor zieqv duqv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih zieqv duqv waaic nyei sic. Oc, zuqc waaic nyei sic nzenc zuqc ninh gorngv, mbuo ninh gorngv, aengx ninh gorngv, mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc ninh mbuo, hingh ninh mbuo. Zuqc waaic nyei sic nzenc zuqc, hnangv gorngv hnangv mbiauz zuqc mungz nor. Nyungc naaiv yie buatc gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zaeng jiex mbiauz mienh nor, mbiauz naaic ninh yietv zuqc zuqc nor, ninh yietv tinx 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 nor, jaa mingh jaa daaih nor, mv daaih gorngv cunx yietc norm kuotv hnangv oc, mv zuqc ziex norm ziex norm kuotv cunx zuqc ninh, ninh dueiv haaix nyungc cunx jienv daaih ninh tinx tinx daaih ninh daic mi'aqv. Tinx jaa tinx jaa zuqc mungz nzenc zuqc mi'aqv. Maaih mienh zuiz naaic hnangv nor oc. Naaiv naaiv fangx bung maah, zuiz naaic hnangv mbuo nzenc zuqc naaic nor, meih jaa dongz jaa nzenc zuqc, corc meih yietv zuqc nzunc yietc kangv zuiz naaic hnangv nor. Corc meih zoux nzunc liuz nor, dieh nzunc gauh hungh bun meih zoux, dieh nzunc gauh bun meih haih zoux, haaix nyungc yaac da'hnangv nor nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, ba'hnoi yie gorngv mbuox mbuo, yie sorngx qaqv yangh duqv jauv 80 hnoi nor, yie a'hneiv gorngv mienh daaih mbuox mienh oc. Yie gorngv mbuox mienh 80 hnoi yie yangh jauv mv guangc ih hnoi nor, gorngv liuz mv lauh oc, maaih norm buoqc zaangc zaux mun daaih mv haih yangh jauv. Zaux mun daaih yie nyanc biaa norm ndie liuz ninh sai nongx daaih, mv baac yie mv gorngv mbuox mbuo, yie diev jienv deix, mv baac yie nyanc ndie daaih oc. Mv baac liuz za'naaic guangc mingh oc, yietc norm buoqc zaangc liuz, ih zanc za'naaic lueic mi'aqv oc. Hnangv hnoi kungx nor mingh, mv kungx nor mv mingh mi'aqv. Yie gorngv, aav, ih ndorm juangv haic mv oix jiez sin mingh, ih ndorm hmuangx haic mv oix mingh. Za'naaic benx hnangv jangx guenx deix mienh nor oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux zuiz naaic hnangv nor. Meih yietv zoux nzunc guangc guenx meih hnangv, hnangv buoqc zaangc nor. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc nor. Meih guangc nzunc naaiv gorngv, dieh norm buoqc zaangc daaih mingh duqv mi'aqv, dieh norm. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih cuotv liuz mingh wuic fai cuotv mingh haaix norm dorngx naaic nor, mv gunv ndongc haaix baac, yie jangx zuqc yie sieqv dorn paaix ninh waac yiem jienv ndie-sai biauv yie daaih mingh buoqc zaangc nyei. Mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc gengh sorng mbuo mv buatc yie mingh buoqc zaangc, mv gunv gorngv yiem naaiv fai yiem ganh norm dorngx mingh buoqc zaangc nor, gengh maaih domh sic cuotv daaih yiem yie maengc. Yie mv haih dongz fai hnangv nor hnangv. Mv zeiz yie zoux guenx mienh nyei, 30, 40 hnyangx nor mbuo zoux guenx nor hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo zoux waaic sic yaac hnangv nor nyei. Mbuo aengx bun mv deix ga'naaiv nzenc zuqc mbuo nor, nzenc zuqc nzunc nor mbuo zuqc nzenc jienv camv nzunc aqv. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, baamh gen waaic sic camv jienv mingh, maaih ziex nyungc zuiz haih daaih nzenc zuqc mbuo. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mv baac yietc nyungc njaaux jaav leiz mienh haih nzenc zuqc mbuo nyei, mv baac maaih ziex nyungc haih nzenc zuqc mbuo. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hnangv mbiauz, oix zuqc hiuv duqv mungz, hnangv norqc oix zuqc hiuv duqv koux, oix zuqc hnangv mbiauz haih simv jienv zuqc diux kuangx zuqc mbuo. Zorqv mbuo mv hiuv duqv simv nor, haaix nyungc nduov zuqc mbuo mi'aqv, haaix nyungc kuangx zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc nor, Yesu ninh daaih bungx nqoi mbuo. Bungx nqoi mv zeiz gorngv bungx nqoi mbuo daaih sueih binc mbuo zoux haaix nyungc duqv. Maaih deix mienh mbuo sienx liuz Tin-Hungh gorngv, O, yie mbuo mv zuqc nyiemc zuiz loh, zoux haaix nyungc sueih binc yie mbuo zoux aqv. Yesu guangc liuz yie mbuo zuiz aqv. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux jauv oc. Bungx nqoi yiem zuiz naaic bun mbuo haih ziangh ei Ziouv nyei za'eix, haih ziangh bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, duqv bungx nqoi nyei mienh naaic mv dungx aengx daaux nqaang zoux zuiz. Se gorngv mbuo daaux nqaang zoux zuiz nor, deix baav mbuo hnangv nor, mv daan gorngv mbuo gauh kouv jiex, mv baac bun cing deix baav mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv Hipv^lu Sou 10 zaang 26 mingh taux 27 yiemc gorngv, se gorngv mbuo hiuv liuz zien leiz, naaiv mv zeiz gorngv mbuo sienx oc, mbuo hiuv hnangv. Mv zeiz sienx nyei mienh, mv baac hiuv duqv zien leiz nyei mienh hnangv. Se gorngv mbuo hiuv liuz zien leiz, mv baac da'eix zanc-zanc baamz zuiz. Hiuv duqv naaic mv zeiz gorngv mbuo sienx, hiuv liuz oix zuqc sienx, se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac mv deix mienh naaiv ninh hiuv duqv taux hnangv, ninh mv gengh zien sienx. Se gorngv mbuo hiuv liuz zien leiz, mv baac da'eix zanc-zanc baamz zuiz, maiv maaih haaix nyungc haih ziec nyei ga'naaiv haih fiqv mbuo nyei zuiz. Kungx gamh nziex jienv zuqc siemv zuiz yaac zuqc hiangx haic nyei douz, dongh Tin-Hungh oc longc buov Tin-Hungh nyei win-wangv win-jaa nyei wuov nyungc douz. Maaih leiz gorngv nduqc nyungc mbuo duqv naaic deic nyuoqc. Dongh wuov Tin-Hungh nyei, ninh liouh jienv bun ninh nyei win-jaa wuov nyungc douz oc, deic nyuoqc nyei douz, dongh mv haih daic nyei douz, hiangx haic nyei douz. Naaic mbuo kungx naaic mbuo nyei, mbuo duqv naaic dongh naaic aqv. Se gorngv mbuo hiuv liuz zien leiz, mv zeiz gorngv mbuo sienx oc. Sienx liuz Tin-Hungh mienh naaic mv haih ndortv njoux en. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih gorngv ninh mbuo sienx liuz cuotv, aengx sienx liuz cuotv mv haih, weic zuqc Yesu naaic njoux mbuo. Yesu gorngv haaix dauh yiem ninh ba'zaangc orn mv haih dauh caangv duqv ninh cuotv. Se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo mv haih ndortv njoux en. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo ganh mingh sienx Tin-Hungh, dangh mbuo haih cuotv Tin-Hungh. Weic zuqc naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh njoux mbuo oc. Maaih deix mbuo hiuv duqv zien leiz hnangv, mbuo hiuv taux zien leiz hnangv, mbuo mv zeiz sienx. Hiuv naaic ganh nyungc nyei oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx. Mbuo zuqc hiuv duqv liuz mbuo se daaih sienx oc. Se daaih gorngv heuc sienx fim. Se gorngv mbuo hiuv zien leiz mv baac da'eix baac baamz zuiz, njaaux jaav leiz nyei mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc, mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hiuv liuz zien leiz nyei mienh oc, ninh mbuo aengx mingh baamz zuiz aengx gauh kouv jiex. Weic naaiv se gorngv mbuo mv gamh nziex haaix nyungc, gamh nziex taux Tin-Hungh dongh mv daan gorngv haih bun mbuo zuqc daic mv baac bun mbuo lingh wuonh haih ndortv deic nyuoqc oc. Naaic mbuo zuqc gamh nziex gorx. Ging-Sou ninh gorngv zuiz-mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic zuqc sin zinx jienv yiem, zuqc gamh nziex jienv yiem. Weic naaiv se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic, mbuo mv gamh nziex mienh. Yie gamh nziex Tin-Hungh gauh camv jiex yie gamh nziex mienh mv oix yie, mienh mv a'hneiv yie, mv a'hneiv yie njaaux nyei zien leiz, liemh maiv doic njaaux duqv taux zien leiz. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie zuqc buangh Tin-Hungh oix zuqc gorngv mengh yie njaaux nyei. Naaiv gengh jienv haic bun taux yie oc. Weic naaiv 2 Bide Sou 2 zaang 21 taux 20 gorngv, se gorngv, 21 gorngv, se gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv hiuv zoux horpc nyei jauv, se gauh longx hiuv liuz mv baac aengx huin nqaang guangc jiu bun ninh mbuo wuov diuh cing-nzengc nyei lingc. Naaiv deix waac beiv za'gengh doix mv deix mienh haic. Se gorngv meih mv hiuv duqv yietc nyungc oc, mv maaih mienh gorngv jiex mbuox Tin-Hungh nyei jauv mbuo, mbuo daaih mv hiuv duqv mbuo zoux dorngc yietc nyungc nyei. Mienh mbuox liuz mbuo cing-nzengc nyei jauv, fai gorngv ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, mv baac ninh mbuo aengx njaaux jaav nyei, fai gorngv hiuv duqv zien leiz mv baac mbuo nzuonx mingh baamz zuiz. Se hnangv naaiv aqv. Maaih joux waac gorngv, juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux waac gorngv, tengx dungx nzaaux liuz sin, dungx aengx guoqv njang. Mv hiuv duqv oc, mv hiuv zoux dorngc, mv hiuv gorngv dorngc, ganh nyungc nyei. Mv hiuv duqv gorngv dorngc se mv hiuv. Mv hiuv duqv zoux dorngc se mv hiuv. Hiuv liuz corc zoux se baac baamz zuiz. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv jienv gorngv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mbuo zoux dorngc yietc nyungc. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo mv kauv hoqc fai mbuo mv hiuv duqv, mv maaih mienh mbuox jiex mbuo mv hiuv duqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv mengh nyei, naaiv se zuiz, naaiv se ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mbuo baac baac zoux zuiz, mbuo baac baac baamz zuiz. Naaiv mbuo mangc piex Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangx mbuo siou mv duqv nduov mbuo ganh. Mbuo zuangx nyei mbuo siou. Maiv maaih zien leiz njaaux dorngc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo njaaux dorngc mbuo zuqc kauv. Mv baac mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo baac njaaux nduov mienh, bun mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo nyei dingc aengx gauh hiev jiex, yiem dongh gauh hmuangx jiex, gauh kouv jiex nyei deic nyuoqc. Yiem 2 Bide Sou 2 zaang 12 yiemc Bide gorngv, mv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv mv bei daic nyei saeng-kuv, ei ganh nyei fiem-fingx zoux. Jiez gorn ninh gorngv mv deix njaaux jaav leiz mienh hnangv saeng-kuv nor. Yiem naaiv Bide Sou 2 zaang 22 ninh gorngv mv deix mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv deix, ninh mbuo naaic, ninh gorngv mv deix naaic ninh mbuo zoux njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, gorngv dongh mv deix mienh naaic ninh mbuo zoux naaic hnangv juv dauh nqaang nzuonx mingh nyanc lov daaih ga'naaiv. Hnangv yie gorngv nor, naaiv gengh hiev haic nyei waac. Ih jaax lungh ndiev naaic mbuo dorh juv daaih hnamv, dorh juv daaih zoux jaaix, dorh juv daaih buatc mienh hopv jienv deix juv, uix deix juv. Maaih deix mienh corc bun ninh mbuo juv bueix coux, mv zeiz mbuo mienh lorqc, Janx nyei fingx. Bun juv bieqc ninh mbuo cie. Maaih deix Janx hopv jienv ninh mbuo juv mingh yangh jauv, hnangv ninh mbuo fu'jueiv nor. Yiem wuov gitv lungh ndiev, juv naaic hnangv zinh ndaangc mbuo mienh gox baan mienh heuc mienh zoux juv. Heuc zoux juv naaic gengh zinc haic, nyaiv haic, zoux orqv haic, zoux waaic haic nyei mienh, mv maaih zic zinh nyei mienh. Mv baac gorngv juv aengx nzuonx mingh nyanc lov nyei ga'naaiv, gengh hnamv zaaic. Mbuo hnamv taux norm fangx naaiv gengh benx la'hopv haic nyei sic. Juv naaic ninh nyanc nqaiv, nyanc ziex nyungc la'hopv nyei jauv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic. Ih zanc nor mienh maaiz ga'naaiv jaaix bun juv nyanc lorqc, mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic nyanc la'hopv nyei ga'naaiv. Mv baac ninh nyanc la'hopv ninh aengx lov daaih ninh aengx nyanc nzunc. Gengh la'hopv gorx mbuo hnamv zaaic yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Hnangv mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu liuz, ninh mbuo nzuih gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac nzuonx mingh aengx zoux zuiz, zoux mv cing-nzengc nyei jauv, zoux la'hopv nyei jauv naaic gengh hnamv zaaic. Hnangv juv lov liuz aengx nzuonx mingh nyanc. Mbuo gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv zuiz daaih, mbuo nzuonx mingh aengx zoux zuiz naaic gengh hnamv zaaic la'hopv nyei sic. Naaic hnangv nor oc, Ging-Sou naaic mengh gorngv fungc aqv. Duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux meih mbuo, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv maaih mienh camv ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mv baac ninh mbuo zoux jienv zuiz mingh yiem ninh mbuo maengc. Ei Ging-Sou mv haih hnangv nor oc. 1 Yo^han Sou 3 zaang 9 yiemc gorngv duqv mengh gorngv fungc aqv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Ndongc naaiv mengh maiv dorngx gorngv oc. Hnangv nor se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac mbuo gorngv baamz jienv zuiz mingh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mbuo baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou gorngv mbuo mv zeiz ninh nyei naamh nyouz. Mbuo mv zeiz ninh nyei mienh. Taux setv mueiz mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Sienx Yesu mienh naaic zuqc ei Ging-Sou nyei mienh. Naaic ga'sie gorngv sienx, mbuo hnangv haaix gorngv sienx dongh mbuo mv ei naaic mv zeiz oc. Ninh gorngv tengx dungx nzaaux liuz sin, maiv lauh dungx aengx buoqv njang. Zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv se dungx nyei juoqc setv, dungx nyei fiem-fingx. Weic zuqc dungx naaic ninh mbuo mv yienc gu'nyuoz oc, ga'nyiec naaic ninh mbuo daaih zoux dungx, ninh mbuo daaih zoux dungx nyei gong. Mbuo maiv haih nqemh gorngv dungx naaic, yie tengx dungx nzaaux liuz, aav dangh ninh aengx nzaaux liuz sin, dangh ninh aengx mingh guoqv njang. Mbuo mv haih nqemh dungx hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv naaiv dungx nyei juoqc setv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz zoux juv, mbuo mv zeiz zoux dungx. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv zoux juv nyei wuov deix mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nor. Ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou, dongh mbuo doqc ziex nzuonx nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx ba'gi yungh. Mbuo buatc ba'gi yungh oix mingh guoqv njang gengh hnamv zaaic. Weic zuqc haaix nyungc ba'gi yungh naaic ninh guoqv mv duqv njang, ninh mbuo guoqv njang nor ninh mbuo daic aqv. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo sin naaic biei hoz gorx, ninh mbuo mingh guoqv wuom-baamc ndorngh, ninh yietv bueix njiec nor, naetv jienv wuom-baamc ndorngh, yiem wuov king lauh deix oc, nziaamv faaux ninh mbuo nqorngv-famv, faaux ninh mbuo sin, ninh mbuo daic wuov mi'aqv. Ninh mbuo mv haih noic mv duqv ndutv, mv zeiz hnangv dungx nor. Liuz ba'gi yungh naaic, se gorngv mbuo buatc ba'gi yungh hungx jienv njang mingh nor, mbuo nzauh aqv oc. Ih jaax hnoi naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo hungx jienv njang mingh guoqv, liuz bun ninh mbuo zuqc daic. Siang-yungz jiex nyei Yesu mienh mv haih nzuonx mingh zoux loz nyei sic. 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Haaix nor mbuo ni oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, Yesu mienh mbuo ni oc, mbuo aengx nzuonx mingh guoqv njang nyei fai? Mbuo aengx nzuonx mingh nyanc dongh mbuo loz daaih fai, la'hopv nyei deix zuiz nyei fai oc? Maaih mienh camv gorx, ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh mienh, hnangv juv aengx nzuonx mingh nyanc loz daaih nyei ga'naaiv, hnangv dungx aengx nzuonx mingh guoqv ninh deix njang. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo benx ba'gi yungh nyei dorn. Yesu, ba'gi yungh dorn, cing-nzengc dorn, mbuo benx ninh ba'gi yungh, benx ninh naamh nyouz mienh, mbuo zuqc haiz ninh qiex. Yo^han Sou gorngv oc, mbuo haiz ninh qiex, mbuo gan jienv Yesu mingh. Ba'gi yungh naaic mv guoqv njang. Ba'gi yungh naaic, mbuo mingh nyanc miev nyiemc nyei dorngx. Mbuo mingh hopv wuom sienc nyei wuom yungz mbuo. Yiem naaiv da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang mbuo buatc taux mbuo longc buo ndorm buoqc zaangc hoqc taux zien leiz, ziouc bun mbuo haih hiuv duqv, haih zieqv duqv, haih simv nqoi njaaux jaav leiz nyei fin-saeng fai mienh njaaux zuqc mietc nyei jauv, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv njaaux jaav leiz mienh nyei mbiuv, bun mbuo haih buatc taux gorngv se gorngv mbuo muangx ninh mbuo, mbuo zoux ei jienv ninh mbuo zoux nyei, mbuo aengx nzuonx mingh hnangv nor zoux gengh orqv gengh waaic nyei sic. Sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz sienx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, cingx bun mbuo haih zieqv duqv Saadaan nyei koux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv, zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Oix zuqc maaih jienv nzuqc ndaauv Tin-Hungh nyei waac doix-dekc taux mienv nyei hungh. Mbuo maaih camv nyei mbuo zieqv duqv Saadaan nyei koux, Saadaan nyei mungz, dongh zaeng jienv mbuo nyei fai orqc? Mv gunv ninh longc haaix nyungc gaeng kuangx, gu'nyuoz daaih maaih jienv diux nyei. Yie mv mbatc mbiauz, yie mv hiuv duqv orqc, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh mingh mbatc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mingh mbatc mbiauz-sopv gorx longc jaax-korngc mbatc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh mingh mbatc mbiauz-daanh mienh mingh longc jaax-korngc mbatc. Mienv ninh gauh guai naaic orqc. Mbuo baamh mienh mbuo zungv guai nyei. Mbuo mingh mbatc bass wuov nyungc mbiauz mbuo longc jaax-korngc mbatc gauh duqv, haiz mienh gorngv orqc. Mbuo mingh mbatc ganh nyungc mbiauz mbuo zuqc longc ganh nyungc gaeng, mbuo hiuv duqv haih mingh nduov mbiauz. Mienv ninh gauh guai jiex naaic ninh hiuv duqv nyei. Mbuo jangx jienv orqc, mienv naaic ninh benx ninh mbuo heuc njang-laangc jiex wuov dauh. Cuotv liuz Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh ninh dongh njang-laangc jiex wuov dauh. Mv baac weic zuqc ninh ceng-hlo zoux maux, ninh oix hnangv Tin-Hungh, ninh zuqc zunc cuotv daaih. Ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv zeix Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh oix nduov jienv mienh camv-camv nyei caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Naaic ninh nyei mouz deic, naaic ninh nyei gong. Ninh longc ziex nyungc koux. Mv gunv gorngv ninh dorh haaix nyungc gaeng daaih kuangx jienv deix diux nduov meih mbuo, nduov meih mbuo mingh nyanc. Mv gunv ninh dorh haaix nyungc koux daaih kuangx mbuo, dorh ziex nyungc daaih kuangx. Maaih deix longc mungz, maaih deix longc borngz. Yie buatc maaih deix mienh longc longh mingh kuangx, longc ga'naaiv ndamv ziex nyungc nyei. Se gorngv mbuo mv haih zieqv duqv Saadaan zaeng nyei koux, zaeng nyei mungz, ziouc haih zuqc nzenc zuqc mbuo, haih kuangx zuqc mbuo, haih nduov zuqc mbuo. Se gorngv mbuo zieqv mv duqv, mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv nor, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ei Ging-Sou naaic maaih ziex nyungc zaeng nyei koux mv haih kuangx zuqc mbuo. Mv gunv gorngv mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev, orqv nyei mbu'ndongx. Yie haiz norm dorngx, yiem haaix norm dorngx baac, maaih zien kuv fienx naaic, maaih Saadaan oix longc njaaux jaav nyei leiz daaih nduov mienh nyei. Yiem Gaa^laa^tie Saengv orqc, maaih mienh njaaux, Baulo mbuo njaaux zien leiz, maaih mienh njaaux jaav leiz mingh nduov ninh mbuo. Baulo mbuo korv njaaux baac hnangv mienh dorh jaav leiz mingh njaaux ninh mbuo. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longx Giduc nyei en, heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv. Mbuo zoux haaix nyungc guangc zien leiz ndongc naaiv siepv maah? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv zien leiz, haaix nyungc guangc ndongc naaic siepv? Aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx, ganh mingh muangx jaav leiz, zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maaih deix mienh daaih taux njaaux zuqc mietc nyei gorn-ndoqv, zuqc mietc nyei jauv daaih nduov mienh. Ninh mbuo aaux Tin-Hungh nyei waac pienx Giduc nyei kuv fienx. Mv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv ninh mbuo bun nor, meih mbuo oc, mv gunv gorngv yiem haaix dauh daaih nyei mienh, ninh mbuo zunh ganh nyungc kuv fienx mv doix Ging-Sou oc. Maiv hnangv yie mbuo zunh bun meih mbuo nyungc kuv fienx nor, bun ninh mbuo zuqc zioux. Njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo zuqc zioux. Zuqc zioux maaih eix leiz gorngv bun ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Zuqc dingc zuiz bun maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor. Gaa^laa^tie Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'juov yiemc. Yiem Matv^tai Sou 13 zaang yaac fih hnangv nyei. Yiem Matv^tai Sou 13 zaang 24 taux 30. Weic naaiv njaaux nyei waac gengh jienv gormx fungc aqv. Maaih deix mienh gorngv, O, meih njaaux dauh mienh a'hneiv meih gorngv zien leiz. A'hneiv Tin-Hungh nyei mienh a'hneiv zien leiz. Mv maaih a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh nor, meih gorngv zien leiz gorngv jaav leiz nor mv a'hneiv nyungc. Mv baac a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh a'hneiv zien leiz. Meih mv gorngv zien leiz mbuox mienh nor, maiv hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, zoux nyungc mienh, ninh mbuo zuqc Tin-Hungh zioux, zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc. Bide gorngv Tin-Hungh liouh jienv deic nyuoqc dongh hmuangx jiex nyei dorngx, dongh kouv jiex nyei dorngx. Mbuo buatc oc, daix mienh, mv buatc gorngv daix mienh nyei mienh oix zuqc yiem dongh kouv jiex nyei dorngx, dongh hmuangx jiex nyei dorngx, gorngv zuqc yiem deic nyuoqc. Gorngv nyei lorqc. Mv baac njaaux jaav leiz nyei mienh oix zuqc yiem gauh ndo jiex gauh hmuangx jiex nyei deic nyuoqc kuotv. Naaiv naaic mbuo buatc njaaux jaav leiz naaic baac baac nduov mienh ndortv deic nyuoqc, zoux mienv nyei gong oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei eix leiz hnangv nor. Weic naaiv Yesu gorngv yiem Gong-Zoh sou oc, mbuo jangx jienv saah? Yesu gorngv nyei waac yiem Gong-Zoh sou 12 zaang oc. Yiem 12 zaang naaic mbuo buatc taux, Yo^han Sou 12 zaang gorngv taux 12 laanh mienh. 12 laanh mienh mv deix zungv gong-zoh nor, Yesu nyei gong-zoh 12 laanh yiem Yo^han Sou 12 zaang wuov. Oc, maaih yietc dauh mienh mv gaengh siang-yungz jiex, maaih laanh mv siang-yungz jiex. Yiem ga'hlen wuov deix gong-zoh naaic mv hiuv duqv ninh mv siang-yungz jiex. Ninh gorngv nyei waac naaic haaix jangx ninh sienx Tin-Hungh longx jiex wuov dauh nor, yiem mv guanh mienh naaic. Mv baac yiem Yo^han Sou 12 zaang oc, maaih dauh mienh nor ninh mbuo heuc Maa^li^yaa zorqv youh ndaang mingh dox Yesu nyei zaux. Liuz wuov zanc hnoi nor, mv dauh mienh ninh gorngv, zoux haaix nyungc mv dorh mv deix youh ndaang mingh maaic duqv nyaanh daaih, dorh mv deix nyaanh mingh bun mienh jomc mienv? Naaiv funx daaih horpc zuqc 300 hnoi nyei gong-zinh. Mv dauh sieqv dorn dorh mv deix youh mingh naaiv gengh jaaix gorx 1 hnyangx nyei gong-zinh aqv. Ninh gorngv duqv yaauc gorx, ninh gorngv, O, mbuo deix youh mv dorh mingh nzaatv Yesu oc, you know, like, mingh dox Yesu zaux naaic hnangv nor, dorh mv deix mingh maaic daaih fongc horc bun mienh jomc mienh maah. Gorngv duqv yaauc gorx, mv baac ninh maaic Yesu 30 norm zinh hnangv. Ninh maaic Yesu 30 norm zinh hnangv. Mv deix youh ndaang zungv maaic duqv 300 hnoi nyei gong-zinh. Mv baac dorh Yesu maaic 30 norm zinh. 30 norm zinh naaic yiem gitv lungh ndiev naaic, bou oc, bou naaic meih mingh maaic bou nor, 30 norm zinh. Ninh maaic Yesu 30 norm zinh. Ninh maaic liuz Yesu ninh mingh ndoh jaang ndortv njiec, hlang dangx ndortv njiec, ga'sie huv daic yiem wuov mbong. Mv dauh naaiv mbuo buatc taux Judas. Ninh hnangv nor zoux, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Gong-zoh mbuo naaic mv hiuv duqv, ninh maaic Yesu ziouc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Ninh mbuo gaax, Yie fai? Yie fai? Wuov dauh gorngv, Yie fai? Haaix dauh maaic oc, zungv mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Ninh gan Yesu 3 hnyangx wuov deix hiuv, ninh corc doix siou nyaanh koux wuov dauh mienh, horpc zuqc doix zingx jiex wuov dauh, horpc zuqc zoux ziepc zuoqv jiex wuov dauh. Mv baac ninh corc maaic Yesu wuov dauh. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo gorngv, O, dauh mienh naaiv sienx Tin-Hungh longx nyei saah, gan longx Tin-Hungh nyei saah oc. Mbuo mangc taux, zuov taux ninh buangh Tin-Hungh nor, meih hiuv duqv oc. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo gem jienv, mbuo bingx jienv, maaih hnoi zuqc gorngv mengh nzengc mbuox Tin-Hungh. Yiem biauv gu'nyuoz mbuo bingx jienv, maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh, mv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh mbueiz oc. Yesu zoux zien jauv, Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Gan Yesu nyei mienh duqv bungx nqoi, muangx jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo zoux zuiz nyei nouh, zuqc waaic nzenc zuqc ninh mbuo, zuqc koux, zuqc mungz hopv zuqc ninh mbuo, setv mueiz bun ninh mbuo zuqc daic, weic zuqc zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Hnangv Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc nor. Mv baac Ging-Sou mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo sienx Yesu laengz nyei waac, mv zeiz sienx mbuo zoux nyei gong. Maaih deix mienh gorngv, O, yie sienx liuz Tin-Hungh, yie hnangv hiuv duqv yie duqv njoux. Se gorngv meih gengh sienx Yesu zoux nyei gong, meih ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Mv baac meih za'gengh sienx nyei fai? Yesu naaic gaax wuov deix i muoz-sieqv oc, meih za'gengh sienx nyei fai? Meih sienx gorngv daic liuz mienh duqv nangh daaih fai? Ninh gorngv, Yie za'gengh sienx nyei. Duqv njoux nyei mienh maaih Singx Lingh, maaih siang-fiem-fingx, siang-maengc, weic zuqc ninh mbuo benx siang-yungz jiez daaih, benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc. Naaiv bun mbuo mangc taux ganh nyungc nyei, mbuo ziangh mbuo nyei maengc horpc zuqc ganh nyungc nyei. Bun mbuo mangc taux, mbuo mangc taux mbuo ziangh nyei maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo zoux haaix nyungc hoqc taux, longc naaiv jienv bun Bide oc. Mbuo longc buo norm buoqc zaangc bun mbuo haih zieqv duqv, weic zuqc ih jaax hnoi maaih camv nyei hnangv Yesu gorngv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv Baulo, Bide mbuo gorngv nor, maaih njaaux jaav nyei mienh youh jienv lungh ndiev mingh njaaux bun dongh hnyouv mau nyei mienh, mv maaih gorn-ndoqv wuonv nyei mienh, mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, hungh heic nyei dorh diux nduov ninh mbuo, bun ninh mbuo haiz taux, muangx taux, kuangx taux ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc maaih gorn-ndoqv wuonv, sienx maaih gorn-buonv nyei doz Ging-Sou nyei waac. Haaix nyungc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuo sienx. Ging-Sou mv mengh mbuo mv duqv gorngv jaa hoic. Ging-Sou mengh wuov deix mbuo zoux jienv mingh. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo sienx Yesu mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei, nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo haih lorz duqv buatc yiem Ziouv. Nyungc-nyungc yie mbuo zuqc zoux nyei, Ziouv nyei waac nyei eix leiz gorngv mengh nyei. Nzunc baav Ziouv nyei waac mv zeiz gorngv jienv yietc mouh setv naaic, mv baac ninh nyei eix leiz njaaux taux yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux nyei, yie mbuo mv zuqc cai taux. Mv baac gengh korv-fiqv nyei se gorngv yie mbuo duqv seix liuz mueiz wuov deix, mv baac mv gengh zien-zien sienx Ziouv, mv bun Ziouv nyei waac gunv, mv mbuoqc Singx Lingh gunv, mv bun Ziouv nyei waac gunv yie mbuo nyei maengc wuov deix, gengh piatv camv haic. Ging-Sou ninh gorngv gengh korv-fiqv nyei, mv daan gorngv zuqc zuiz ziex nyungc waaic nyei sic nzenc zuqc ninh mbuo, zuqc mungz zuqc koux hopv zuqc ninh mbuo. Mv baac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo duqv fioux liuz, mv baac ninh mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh buangv ninh mbuo, mv bun Singx Lingh gunv ninh mbuo. Aav dangh mienv aengx daaux nqaang, aengx dorh siec dorh gauh kouv jiex hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz nyei mienh, mv baac aengx daaux nqaang nzuonx daaih zoux waaic sic baamz zuiz, mv maaih haaix nyungc aengx njoux duqv ninh mbuo. Zaangc Diex, mienh hnyouv ngaengc, buatc ngaengc nyei hnangv Faalo Hungh nor. Mv gunv gorngv ninh buatc mbuoqc horngh nyei sic, 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic, horpc zuqc bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh corc zieqv mv duqv Tin-Hungh, zuov taux ninh zuqc guangc maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo m'zing nqoi daaih, bun yie mbuo haih mangc dingc Yesu, bun yie mbuo, Yesu zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, meih zoux jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc oix zoux taux daauh. Bun yie mbuo gengh bungx hnyouv Ziouv oc. Zaangc Diex, bangc kaux Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.